Муса Йәлил, Вәхшәт. Улар, улар йыйып әсәләрҙе, балаларҙы ҡырға ҡыуҙылар, ҡаҙҙырҙылар соҡор, ә үҙҙәре ситтән көлөп ҡарап торҙолар. Ә унан һуң соҡор эргәһенә теҙҙеләр ҙә хәлһеҙ халыҡты, ҙур танаулы, йәмһеҙ баҡыр күҙле иҫерек майор өҫкә ҡалҡты. Көн ямғырлы ине. Береһен-бере этә-төртә ҡурғаш болоттар эйелделәр ергә. Юҡ, был көндө, был көндө мин мәңге онотмам. Йәш балалар ҡурҡып әсәләре итәгенә барып йәбеште. Мылтыҡ тауышы киҫте ҡарт әсәнең йөрәгенән сыҡҡан ҡарғышты. Бер кескенә бала япраҡ төҫлө ҡалтыранып, төйөлөп йәшенә, әсәһенең итәк араһына бөҙрә сәсле башын йәшерә. Ул һарыла шашҡан әсәһенә, бала күңеле һиҙә, күрәһең. Аталар бит, әсәй, йәшер мине, әсәкәйем, бәғрем, килмәй үләһем. Әсәй иелеп ике ҡулы менән күтәрҙе лә ерҙән балаһын күкрәгенә ҡыҫты һәм мылтыҡҡа ҡаршы тотто йөрәк барсаһын. Бала кинәт уға ырғытылды, әсе тауыш өҙҙө йөрәкте. Мин йәшәгем килә, әсәй, ебәр! Әсәкәйем, йәнем, бәғерем, кәрәкмәй! Ҡурҡма, балам. Хәҙер, хәҙер бөтә. Йом күҙеңде, күҙең күрмәһен. Түҙ, түҙ, балам. Хәҙер ауырттырмаҫ та. Палач тереләй ергә күммәһен. Бала йомдо күҙен. Аҡ муйынынан ҡыҙыл таҫма төштө һалынып. Ауҙы ергә бергә ике тормош, Бер-береһенә һарылып, йәбешеп. Күк күкрәне кинәт, ел һыҙғырҙы, Ел иланы ҡыҫып тештәрен. Ниндәй әсе был йәш, ниндәй ҡайнар! Нишләнең һин, ерем, нишләнең? Әйт һин миңә, миллион йылдар йәшәп, һин баҡсалы, күлле, сәскәле, күрҙеңме тик бер ҡат үҙ ғүмереңдә бындай хурлыҡ, бындай вәхшәтте? Күтәр, илем, хаклык байрағыңды, Буяп йөрҙөң ҡанлы йәшенә, Үлем булһын нуры, әсә ҡанын, Бала ҡанын эскән вәхшигә.